أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء. إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله
وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون الحق من ربك فلا تكن من الممترين فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. Ciertamente, Allah escogió a Adán, a Noé, a la familia de Abraham y a la de Imrán entre todos los pueblos, para que de ellos surgiesen y se sucediesen los profetas, descendientes los unos de los otros, y Allah todo lo oye y todo lo sabe. Y recuerda, oh Muhammad, cuando la mujer de Imrán dijo, «Señor, he hecho el voto para consagrar a tu servicio lo que llevo en mi vientre. Acéptalo, pues. Ciertamente, tú eres el oyente de todas las cosas, el omnisciente». Y cuando hubo dado a luz, dijo, «Señor, he dado a luz a una niña, y Allah bien sabía lo que había dado a luz. Y el varón que esperaba tener no es como la hembra que he tenido para consagrarla a tu servicio en el templo. Le he puesto por nombre María, y busco refugio en ti para ella y para su descendencia del demonio el expulsado». Y su señor la aceptó de buen grado y hizo que creciera bien, y se la encomendó a Zacarías para que fuera su tutor. Cada vez que Zacarías entraba en el oratorio donde ella se hallaba, encontraba alimentos junto a ella. Le decía, «María, ¿de dónde proviene esto?». Ella contestaba, «Proviene de Allah. En verdad, Allah provee de sustento a quien quiere sin límite alguno». Entonces, Zacarías invocó a su señor diciendo, «Señor, concédeme de tu parte una descendencia virtuosa. En verdad, tú escuchas las súplicas». Y los ángeles lo llamaron cuando estaba rezando en el oratorio, y le dijeron, «Allah te anuncia la buena noticia de tu hijo Juan, quien creerá en Jesús, criado a partir de la palabra de Allah, sé, y será noble, sabio y casto, y un profeta recto y virtuoso». Zacarías dijo, «Señor, ¿cómo podré tener un hijo cuando he alcanzado la vejez y mi mujer es estéril?». Dijo Allah a través del ángel, «Así será, pues Allah hace lo que quiere». Zacarías dijo, «Señor, dame una señal, como prueba de ellos». Respondió Allah a través del ángel, «La señal será que no podrás hablar a la gente durante 3 días, salvo por señas, y menciona mucho a Allah, y glorifícalo, rezándole al final y al comienzo del día. Y recuerda cuando los ángeles dijeron a María, «María, Allah te ha escogido, te ha purificado, y te ha elegido entre las mujeres de todos los pueblos. María, sométete a la voluntad de tu Señor. Póstrate e inclínate con los que se inclinan en adoración a Allah». Estas son historias que desconocías, oh Muhammad, y que te relevamos. Y no estabas presente cuando echaban a suerte quién tutelaría a María, ni eras testigo cuando discutían al respecto. Y recuerda cuando los ángeles dijeron, «María, Allah te anuncia la buena nueva de un hijo criado a partir de ti, una palabra suya, sé, de nombre el Mesías, Jesús, hijo de María. Será ensalzado con honor en esta vida y en la otra, y estará entre los próximos a Allah. Y hablará a los hombres en la cuna y en la madurez, y será de los rectos y virtuosos». Ella dijo, «Señor, ¿cómo podré tener un hijo, siendo que ningún hombre me ha tocado?». Contestó Allah a través del ángel, «Así será, pues Allah crea lo que quiere. Cuando decreta algo, le basta decir sé, y es. Y le enseñará la escritura, la sabiduría, la Torá y el Evangelio. Y será un mensajero para los hijos de Israel. Y les dirá, he venido a vosotros con una prueba de vuestro Señor sobre mi veracidad. Moldearé para vosotros a partir del barro una figura semejante a un pájaro. Soplaré en ella y se convertirá a un pájaro de verdad, con el permiso de Allah. Curaré al ciego de nacimiento y al leproso, y resucitaré a los muertos con el permiso de Allah, y os informaré acerca de lo que coméis y almacenáis en vuestros hogares. Ciertamente, en ello tenéis prueba de mi veracidad, si en verdad sois creyentes».
Y vengo para confirmar las enseñanzas originales de la Torá y para haceros lícitas algunas de las cosas que se os habían prohibido. Y he venido a vosotros con una prueba de vuestro Señor. Temed pues a Alá y obedecedme. Alá es mi Señor y vuestro Señor, así que adoradlo. Este es el camino recto. Y cuando Jesús sintió que rechazarían la verdad, dijo: ¿Quién me apoyará en la causa de Alá? Sus discípulos dijeron: Nosotros te apoyaremos en la causa de Alá. Queremos en Alá, y sé testigo de que nos sometemos a Él. Y dijeron: Señor, queremos en lo que nos has revelado, el Evangelio, y seguimos al mensajero Jesús. Inscríbenos, pues, entre quienes dan fe de la verdad. Y los judíos tomaron un plan para matar a Jesús, pero Alá también tramó un plan para salvarlo. Y recuerda cuando Alá dijo: Jesús, te tomaré mientras duermes, y haré que asciendas hacia mí, en cuerpo y alma, y te salvaré de quienes no creen en ti, y haré que tus seguidores, que se mantengan firmes en la adoración exclusiva a Alá, sin desviarse, están por encima de quienes rechazan la verdad hasta el día de la resurrección. Después regresaréis a mí, y os juzgaré sobre aquello en lo que discrepabéis. A quienes rechacen la verdad, los castigaré con severidad en esta vida y en la otra, y no tendrán quienes les auxilien. Y quienes crean y actúen con rectitud, recibirán su recompensa. Y Alá no ama a los injustos, idólatras y transgresores. Esto que te contamos, oh Muhammad, son claras evidencias de la veracidad de tu mensaje y de la veracidad de la sabia exhortación de Alá, el Corán. Ciertamente, el ejemplo de Jesús para Alá como el de Adán, a quien creó a partir del polvo, y le dijo sé, y fue. Esta es la verdad procedente de tu Señor. No seas pues de los que dudan sobre ella. Y si quienes rechazan la verdad te discuten sobre Jesús, tras el conocimiento que has recibido, diles: Venid, llamamos a nuestros hijos y los vuestros, a nuestras mujeres y las vuestras, y estemos presentes todos nosotros. Después recemos con sinceridad, invocando a Alá para expulse de su misericordia a quienes mientan. Esto es ciertamente un relato verídico, y no hay otra divinidad que merezca ser adorada excepto Alá. Y Él es el poderoso, el sabio. Y si le dan espalda a la verdad, que sepan que Alá conoce bien a los corruptores que abandonan la verdad por la falsedad y obran mal. Diles a los judíos y cristianos, oh Muhammad, vosotros que recibisteis las Escrituras, lleguemos a un acuerdo justo, al que nos comprometamos ambas partes. No adoraremos sino a Allah, ni lo equipararemos con nadie en su adoración, ni obedeceremos a otros por encima de Allah, contradiciendo sus mandatos. Y si dan la espalda a esta invitación, decidles: sed testigos de que nosotros nos sometemos sinceramente a la voluntad de Allah. Diles: vosotros que recibisteis las Escrituras, ¿por qué nos discutís sobre Abraham? Si la Torá y el Evangelio no fueron revelados hasta después de él, ¿es que no razonáis? Vosotros sois quienes discutéis con anterioridad con Muhammad sobre lo que conocíais con respecto a vuestra religión. ¿Por qué discutís ahora acerca de lo que no sabéis sobre el tema de Abraham? Allah sabe la verdad sobre lo que disputáis, mientras que vosotros no sabéis. Abraham no era judío ni cristiano, sino que adoraba exclusivamente a Allah con sinceridad y no era idólatra. En verdad, quienes tienen más derecho a considerar a Abraham de los suyos son quienes creyeron en él y lo siguieron, adorando solamente a Allah con sinceridad, así como este profeta Muhammad y quienes creen en él, y Allah es el protector de los creyentes.